Kiambote kieno kwa ino onsono mkango wa Kongo jantodela. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa nkondeno, mono wa ntekoloeno, mali ya masamba manga semenena. Imono kikilondo ayo, yato makuza kutisunzula mnandinga ya kikongo. Kiaku, kiangani, kiaku mbuta, kinamvwidi mbuta. Iwau na kikilo. Yeto Kongo tufovela ngane yoyo yetu idinafo. Mono madi ya kikilu, yato makuza kutisunzula monandinga ya kikongo. Ingeta, ngizi didiaka, mpasivoto wa mokena kaka. Kanchentete anchika, mbote zamiza onto nozele kwa Kongo, mia Kongola, Kongo mia RDC, Kongo mia Kongo Brazzaville of Kongo diafwa, Kongo mia Gabon ye yeto onto no pen Kongo mia onto no, konto vana tubaka mene, iluvene mbote zitukidi kwa mono weno mpangi, kwa mono weno leke, kwa mono weno ntekolo, kwa mono weno kondi, madi ya masamba, manga sengenena. Mono kikilondo idinafo. Ngizi didiaka mpasivo, tuwa moke na kaka mamundingeto ya kikongo. Ingeta mundinga kikongo kikilu, izolanga to mafovela. Vene mpembote kwa ndonga ontono, ikunsoneke nanga ikumvana ngengolo, munasa lukia meki aki, ivanganga. Ingina kaka vava, mpasivo, ya vuatumuna kaka endinge to kikongo idina vo mono mosi kilenda salako yeno mpelufite kalango vavana mpasivo esalukia mekienda onkuntuala ivanga ngesalukiame yeno lukayana nga yeno lutulanga nlembo lutulanga intima lutulanga lutuikilanga mpembwetete idita songa vo esalu kina toma kwendo kuntuala idina vo lundanda omusinga miame mu Facebook ngina inkumbu ya ndinga zetu mu YouTube ndinga zetu mu TikTok mpe ndinga zetu wauna kikilu idina vungizi di mpasivo ya vovela diaka moko to akeleki au kina kialumingu kina kitadidi vongolo za kitata moko kyokyo waya mokene kyo ndonga ya wantu bayangalele ye moko kyokyo idina vo ya baka mpe mbokelo ya nguki wa maladio momovo kimbevo kyokyo nguki akisinti kigukilanga munanlongo mia kisinti ingeta idinavo yani kakumbokela yani unakuna idinavo ibokela kalavo kwa pangizame za wana makala kwa masemame kelumoni nchoniko yeno lunakuna nchi ya Kongo RDC kuna vatali ya Kinshasa ikwa kuna kunina ongukyo wowo wambokele kambovesa vole kwa itatu kikilu oyau betoma monanga una befimpilanga embevo zao bekuba vavanga le kwa itatu kikilu itoma vanganga kovo akipapa bamanisa engolo bakadidi aka engolo zazina kozaki akala dina voka kumbokele anivo mwana memadia emoko kelekea okina kya lumingu yatoma gianga la kikilu kanti ikuvovesa vo na mambo momo vena mambo matatu metoma bebe sanga enitu za yeto wana makala voza yeno wana makala idina vo bika ya zaisa mumpasifo wa zaisa mpe kwa wanta onsono ovo kwa maya kala maonsono ye kwa kentompe kota kaka bekota mpasifo twa lenda singi kila empila ankadilu zeto engolo za kipapa kezi fuenge kikilokovo kezi kabakadinge dia kangoloko idina vo yani kakumza isavo lekwa itatu itoma bebe sanga enitu za ovo engolo za kipapa lekwa kyantete kinavo ndilu ndilu zeto endilu munaweye ndilu emadia setudianga ke madia umamana mikuza vonda ngampe enitu za kipapa enitu za masemeto enitu za mayakala meto munaweye ensuni omemetu sumbanga ntusu embizi za maza zinatutuikilwanga kunchiza mindelevo embizi za zina elekwa ya ina ya ontu ya mana tuluanga kala enlongo mina mibokelelwanga vo formole mpasivo ka elekwa kaibebiko enlongo miamina mituluanga kaka kwa wantu bafua
muntu vofuidi nlongo miamina betulu angwawo mumadi ampetu dianga baze motule idina vo emadi amwamana mazeto ma bebe sakikilo nito ovo ngolo zakitata idina vo volu tulenda votu asoba endilu zetu diambo te dikala twadianga ntsaki twadianga endunda zetu enkovi ele kwa ina ya kisinti dikala kwa nikikilu diambote ketusundisa ngalle kwa yoyoko tutekelwa akala ketuzemvula yakangwako tuikila kakabiku tuikilanga idina vo yani vo ketoma vovela endilu zetu munandilu zozo zinampediaka entangwa tudianga entangwa tudianga umonavo omuntu utadia munaola ya nana mpimpa munaola ya 10 ya mpimpa waunge muntu kwenda lekanga yemvimvi munankati kwa vumo kyako emvimvi yaina yize vonda mpe ivondanga umuntu kalendi lekelanga yemvimvi kovo mwene diakaka weleleka ke diamboteko vonda divondanga bositu monanga kutofo owantu ankakavo okayeleleko wakaeleleka kaka ufuidi ketuza yanga kumama nkaka kwemetukanga ntanguza nkaka kendokizanga niko kanti empila tunati nange nitweto ize bebe sama maingi muntu vodidi kwa akala wankento akala mwana yakala vodidi kulenza kwenda leka mbala mosiko idina vo kanana vo kwenti zeto ntizampasi kikilo muntu kafite vaika mpasi kasosa kina bedia ke kuza vutu kingi fuku kala ke lamba te ke manisa ke tunaka kauna tuvanga ko kanti odia kikilu tufete dianga munaola ina yambote munantangwa ina yambote odidi kikilo vundi diomadia makulu kidi bosi okwenda leka vo didi kaka weleleka kikuti bokelelwanga enki yaina enyoka zazina zikalango omundia enyoka zazina zikalango mundia voweleleka emvimvi yawo manta be mantanga ateva na vekwenda vuandango madia bele mpe yao mpe benda dio madia mama na meno vavana wabe kalo vavana bamene vavo tula mpe omaki mao wabe tule maki mao bamene gutana umonavo ikimbevo kikotele munanitu ya muntu idinavo tuvanga kikilengolo twadianga munaola ina yambote mpasivo twavengo mona mpe giela kwa nkaka twavengo mona mpe olufwa lwa muntu kayeleleko ofuidi imamomo kamvovesi ovovele diakavo elle kwa kyankaka kinavo yetwa kento yetwa kento mpe tuzeto manata ovo tuzeto makatula engolo munanitu za kipapa munawe oyetwa kento mpe yetwa kento wa mvovela tufete tuma oyetwa kento twaziuka tukalanga wau konso vokuzeto makudi lundako konso fulu kaka ngeo bakidi munanti zetu tuzeto maomonavo engudi zetu abakwenda tekanga munabita kuendela omwene nsatwa asuba wele kako okonka mene vana fulu kimosi osubidi ovana fulu keta konka vavana olendi bakampe ekimbevo eimbevo inaibokelelwanga munakimputulukezo vo infections munakifalansa vo infection imbevo ya mpile yoyo yetu ana makento toma bakanga diamdanki yetu twaziuka tukalanga dinavo enzile yaina ijeto makotesa imbevo ya mpile ya wao vonkento kimbevo kya mpile yo kenakia okenda bunda nanga yoyakala bosio monavo oyakala mpe bakidi ekimbevo kya kina kikumanisa mpe engolo za kiyakala engolo za kiyakala idinavo yetwa kento tufete tomakudi kebanga tufete tomakudi lundanga tufete solange fulu kya kwenda sonda mena mpasivo ketunatingi imbevo kumunankati kwanzo
oyaka diankaka kibanji kilavo ngatu kwa yaka diankaka ele bakile kimbevo kyo wanete munanjo kanti ke kwa yaka la diankaka kukanti momo fulu tukwenda sonda mingi muna mazandu tukwenda tekedingi omwene nchatwa kwa anjwa fioti wele sonda makaka vana vasubidi kala ndonga ya wantu vana venaya ititi imambo momo menata ngampe mekatula ngampe ovo ikimbevo kyo kyankento vo babundani oyakala mpe obakideki kimbevo kilenda kunkatula mpe engolo zaki yakala kikilu bosi tumonanga voange kutalenda kwange nge kikilu kukungi angidikanga kudiamu dianki ntamu zankaka ikimbevo kinamunanitu ya mwana nkento idinavo kwa yeno kikilu lukalanga kuna vatadia kinchasa kwa yeno vo muntu wange mwana yakala ovo kwange mpe mwana nkento unaye kimbevo kyo babokelele vo munaki falance infection munaki mputulukezo vo infections kumoni wongako kumoni nchoniko unchoneke na vava enomba kiame momu pala kikiame kia ndinga zeto mwamu singame wa ndinga zeto mu Facebook unchoneke navo namba ovo nomba kia tata nduna wavo velevo ogukanga kimbevo kia kitata ye kia kimama mvuidio mfuno bosi kuvana mpasivo ambokela luenda lwa moke na kafimpa mpasivo kasoneke na enlongo mifete kuvutula diaka yengolo zaki yakala ungempe wa mwana nkento vo mwenevo mono kadi okoko yanda enkwanki ke imanangako kwanga kembote koyoyo idinavo ediamu diankaka diakampe ifofa kwa eto akento kento ya yingi ke isa yanga wei kafete tuma kudi kunguni nako omwana nkento ke kudi kunguni nangako gianchikilo okunima kuizo kuntuala onkento ke kudi kunguni nanga mpile ya inako onkento kafete gianchikila kudi kunguni na vowele munanjwa fioti ovangide nsatu zako kakalavo nsatu aketovo nsatu nene ovangidi fete gianchikilo kudi kunguni no kuntuala ketuvanyingi anako kunima uizido kuntuala tufute gianchikila kuntuala wele kunanima kadi ekimbevo kikalanga kunanima kekilensa kuiza kuntuala kadi okunima imbevo kwa nikalanga ko kadi ke inanjila vele lako ke njila vele lako imbevo ikalanga kuina babokelele muna kimputu vo bacterias bacterias muna kimputu lokezo muna kikongo kizeko wemfete vo vele idina vo yavovela kyoka muna kimputu bacteria muna kifalance nanga bacteri nanga iwa unavo iwo ntomene vova vo kitomene vova ko yeno luza ide kifalance lusingika idina vo kimbevo kia kwa kuna nima vo kizidio kuntuala kizibebe sampe enitu ya mwana nkento idina vo mwana nkento kalensa kudi kunguni nangako gianchikilo kunima wizidi kuntuala fete gianchikila kuntuala vutuka kunanima onkento vokani kutu suba osubidi kukadingi fuko osubidi ovuete kake mbati vo subidi ofete kungu nanga vo kunjwa kuwina mbote kutuvo vo olutisio maza voku emaza kadi sumbo mesumbo angantanguza onzono kante papela ngefete kungu nanga mpasivo wakalanga kaka wayuma idinavo imoko ngizilikiau kwa kipapa yeyetu akimama muna moko twakelekiao kia lumingu yavovelevo akimama beta dila yauvo akipapa kebeta lenda mambo ko kebeta kuba yangidika ko idinavo umambo momo imao malendi vangavo o papa ovo yakala mnankati kwanzo wakakalaka kwa yoya kelenda ngatela mako wa yoya kaka yani kikala idinavo imambo mama onguki kamvovese dinavo yeno luna kuna kintsasa kelumoni nchoniko luku vava luvava ngavo mwenevo mono kikilo kwako kemboteko enlongo mpedi yake miemelu kwenda nuenge nge muntu utamonavo kuna kutoma tela manga ko kutoma kalanga yemfinga ko kutoma kalanga yengoloko
kukadi kwa ye ntinu swalo kosa kwenda sumba ngenlongo lusumba ngavuanua enkumbu kuti kivova kovava nlongo memolo anua wele sumbe nlongo anua bosi lufua fufua kadi engolo za kimuntu kunaza uko wele vava za kudivavila ke mbote kwe yaina mbote kutu wadiuka ntete udiukidi bosio monavo bosio kala nangi idinavo ekiaki imoko nkelekiao kwa yeto onto nompasivo twasingika kaka enitu zetu sala kya mbote mfoko ele kwa mifonza mbozolao bosi tukueza diaka twamokene na kaka imambo makaka yoyo luto masala